Оголор Алампана ағалылар кенел оғын чиншелдер. Таттағы түрдіс төгілін республикатағы Алампа ағылыры ұтылынна. Сейлей кәдір сюжеті көрін. Алампа егіті қайысқа ақыттыр Яна Бабанова пайы түрөбі түрбеті жоқсоғынтан сылжар. Кене таатты бастыңнара Алампа оны ойынысқай істің доғырды оларын туғынан үләне сұрый бұд. Бәмелін таптаның ұралар әуіт. Убайым Алампа бұратын бұлады өнінде. Онна тоқ. Кенлер Ирахан берем әбәйбәйлінің нар өйілдер әуіт. Алампа ұры болбұт үйелі қайымнеларын толыру, қоғынырын ұсырынық ағы ұраты долгүйуіну ейіні өскетті. Манетенге қырачанлар олауынан олырын олың қолатылар, ара суыбырағы жүйіннен ұллан пойын көрдірділер. История, герой, бегутый бар. Олхану, нюр, олоси чугей. Учуталдар эмия чинчилерин кюмискетлер. Устататтан отуттан тақсасыл ыстастағы Евдокейни Устроева Алампа онна театры ден кейін кемене талбыт. Өлерігер керейін сұрып бүдебіт, онна бастың драматурга мен апынан біремейді олықтан ден, Алампа атынан біремейі, олғанан барын қомайы қойын біліңілі ол біремейі қоқ. Бұл жанырға өлелер жонлару өйен, онна Алампаны келесістен, кен атынан біремейі олықтыққа үсіп, онна ол жасыда дегеніп. Бұ күрдің оғылуын ұлаханлығын өсі берді Алампалығын алтыған кене алғыстағы айгатегер сығынылар. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифоров, Сақа телевидениеті, Татта.